Yeah, guys, today my wife a go have lunch. Hey, everyone. We a go have now lunch? Lunch at Plantation Smokehouse. See all dem wasteland deh. Mi love land, yuh know. Mi love land. Mi love land. Okay. See this sign there? Come, come back here. Come back and out this way. What yuh seh? See mi artwork deh. Watch out, I want stage this. Right, that look good, eh? Yeah. Good light and everything. Plantation Smokehouse. We'll be here on Friday night. Yeah, Friday we a come here. Come have dinner. Restaurant deh. Yeah. Where we eat? Outside or inside? Outside. Outside? No, of course not outside. Lemon pepper wings. Appetizer. Yes. Lemon pepper? Yuh know mi love di wings, eh. They have buffalo, yuh know. No, mi nuh want buffalo. Yuh want try something new? Something new. Yeah, follow mi now. Yeah. When yuh seh I try things. When yuh taste, I know yuh cuss mi. Then how mi fi cuss? A yuh introduce. Like it, though, a mi make. A yuh introduce mi to it, yuh know. For me. How that? It's Annie. I look for you. So now, so why yuh leave it on mi? Yuh know mi already. And yuh just tell us. No worry, we deh a Plantation. Where is it? Plantation Smokehouse. Smokehouse. So what mi a go eat? Jerk chicken, island curry goat, braised oxtail. Yuh want oxtail? No, sir, mi nuh want oxtail. See it deh? Oh, very nice. Very nice. Live music. So yuh seh live music a deh? No worry, this night, Friday night we are over here. Yeah, mi come for dinner. No, mi, we a come for dinner, man. Wait, so live music over here this Friday? Yeah. Alright. And close 10 o'clock, right? No, 9 o'clock. 9? Curfew is at 10. We have to close by 9. Okay. No, what 10 o'clock? Bottle water, tap water. One bottle? I have to close before curfew so we can get to go home. Okay. So what time the live music start? 6. 6 o'clock. Alright. Man, weh yuh seh we a eat? They have grilled salmon, smoked shrimp pasta. You can, you know. Dwight. Weh yuh seh we a eat? More garlic, garlic rosemary. Alright, mi want one set of the wings. Where the wings dem? Where yuh seh wings dem? Yuh know mi like the wings dem. The appetizer. That's a, yeah, mi know. One set of that fi mi first. Lemon pepper. The jerk chicken look nice on paper. I wonder if it nice in real life. That's something different, no? They have salmon. Mi nuh want no salmon. Butterfish, grilled lemon butterfish. No, mi want jerk chicken and rice and peas. And piña colada. Yuh have piña colada, right? Yes. Yeah, can I get one of them, please? One lemon pepper wings and jerk chicken and rice and peas. Breast, please. Yeah. And the piña colada. You want jerk chicken with what, baby? Rice and peas. How many wings you want again? Six. Six. Rum in the piña colada? Yeah, man, rum in it, yeah, yeah. As much as the cup can hold. Garlic rosemary pork chops. Fire in your mouth, honey. Fire burn pork. Yeah. Strawberry lemon. Yeah, mi want hear weh yuh seh a while ago. I'm not gonna drink anything with alcohol. Why? Because you're bringing me into this alcohol world. So, weh yuh seh? You want to turn me into an alcoholic? Mi a turn in a junkie. I'm not having it. Yes. Real junkie. turn inna junkie? Yeah. How mi fi turn inna junkie and mi a nuh? Mwah. You ready? Hmm? You ready? For what? Ready fi eat, mi hungry. Jerk pork and rice and peas. Mi boring, eh? Mi seh mi, well, and chicken. When yuh go with chicken? And chicken, mi nuh have. What jerk chicken? But mi a get piña colada. Right there? Look so. Although mi nuh order nothing, yuh know. So yuh nuh order no food? Yeah, mi order food. Weh yuh order? Drink. Mi nuh have water too. Weh yuh order? Got him a same Sharky's, or dem a And the water with a little done. That's propaganda for the people dem. Weh yuh order? Weh yuh order? Hmm? What kind of food yuh order? Pork chops. Garlic rosemary pork chops. Yuh know that? Garlic and rosemary are nice spices. And pork, so weh yuh put mi? Should I buy some of this thing? What? Yuh know I buy rice and peas. They have green beans, herb roasted. And this mi should have the herb roasted. Mi gonna do mashed potato. And this, mi never see. Yuh order mashed potato? Yeah. With mi pork. I mi order on the side. We are gonna listen live music. Mi, Friday evening we come over, yuh know. Think it a go nice. But when yuh, dem a work Friday. Like piña colada. Soon come. So, what I don't know. Ready for mi supper. What yuh think? Mi don't know, tell mi. I'm in love, huh? You are. Wow. What a way. The bathroom. Order mi the piña colada. Yes, please. Appleton, white rum or Coruba? A bit of both. White rum. Alright. Yuh nuh easy, yuh know. Aye. Bit Appleton, white rum or Coruba. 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 Coruba rum. Mi never hear about that one, Sharky's, mi don't think about it, yuh know. So I never go so. Cause mi think seh that like over somewhere. It's what them nice, it's nice, so. Set up, set up nice. Yeah. Do up the video then. Veg fish. Yep. Veg shark. You alone. Eat shark from Sharky's. Shark from Sharky's. Taste look fatty. Cause why? Cause yuh fat. Cause yuh feed mi too much. Mi? Yuh have to cut down the portion dem. Instead of, mi cut down the portion dem, trust mi. Yuh know. Mi cut down, of course. When yuh eat three dumpling, mi give yuh two. Or one. And one mi give last time, she seh one, two. She never eat four all day. So yuh see mi nuh no time throughout the day, yuh know? Good. Only the little porridge in the morning there. Good. You're on diet. You're on a diet. Nice. She seh she ask mi which cake she have. She did eat. It look like dem have everything. Together. I just see mi hungry still, you know. I am dying. I am dying. Yeah, man, Friday night we a come sit, right? That's where we a come sit down. Watch the live music. I want to perform for now. Hmm? I want to perform for now. Yuh go up there sing? To the stage then. We go up there, no? Go on, man. We go up there, no? Which song mi want? Tell me. Let me request the song. Which song do you request? Even know. No, no. Just do something for me. Entertain me. Broke out, broke out, 'cause your body now. Jesus have mercy. You're disgusting. But I want that this song. We just order, you know, sir. No, my food a take too long. Alright, so food come. Here is my yummy meal. What that? Salmon. Smoked salmon with garlic potatoes, roasted potatoes. And that is jerk pork. Nice. No, you have to put the nicest. You don't taste jerk pork, rice and peas, piña colada. Where's my agua? And you get water. Spring water. And you get water. So, it's time to get weh. Watch this, so. Always grace your food, remember? Yeah. So how comes? This is nice. See the herbs dem now, baby? And there's something herbs. Oh, yeah, yeah. So your fish nice? I ain't taste it yet. Man. Nice? Really nice. Salmon, jerk pork. Mi take jerk pork. Smoked salmon. Jerk pork nice. Yummy. This nice. This I will share with the wife. This is the closest. So how you would do it? Mi get to original jerk pork. You know, like how I seh dem just put little salt on it. This, dem boil this first. I'm not tasting it. Is that close to you? Come, baby. Ah. You want swap? No. Mi nuh taste the pork yet. You can't say that. It's yummy. Next time you come out and buy salmon. It's really nice. Next time you come, really tasty. The salmon I buy. But not go buy whole heap. Whole heap, want a big chunk of salad, of salmon. Pepper hot on this. She want you. Pork nice too. Nice, man. Mi like her meal. Mi like her meal. Good choice. With nice flavors with everything. Yeah, man, here one. It's really nice. Your one nice and my one. Sometimes you order something different. You know, mi already, mi like trying something different. I'm not gonna try that because there's a for me. So it's supposed to say me. You can't try it. You're not buying a salmon from me. Jerk sauce, I think. I know we love pepper. Dip up. Hot, man. What? Man. That one bother me. You can't use a whole heap. You can't use plenty, man. Love pepper, but I can't manage it. But that beef. Hot, man. Because seriously hot. I can ask him some gravy for me. Some gravy for the rice. Oh. It's nice, you know, but the salmon. Salmon nicer. Ah, this mi shoulda buy, you know. Yeah, I'm gonna buy something different from when I eat at home. Eat a rice, you know, get me buy that. I buy something different. I have no regrets. Nice, man. No regrets. This is lovely. Nutritious. Tasty. And salmon, nice, the salmon. Different. One big chunk of salmon, you know. Look. Seriously? And this is the nice one? Seriously, guys. Yeah, mi like ketchup. His favorite. Mi love ketchup. You would have to find that, eh? Mi love ketchup, man. It's like how no gravy on it now. Mi just use the ketchup as gravy. And so when time I go, eh? Just put this in my back pocket. Yes, stop lying. People believe seh yuh thief. Thief ketchup. Yuh see? Nice now. Ketchup nice, man. Wifey a feed her face with salmon. And mi a feed my face with what? Pork. Jerk pork. Jerk. Oh, my original order was pork rib, pork chops, but they had none. So I had to change. So? So I bought this grilled salmon. I was a bit disappointed, but now I have no regrets. The salmon nice and with the pork and the side. Yeah, it's really nice. A man thing though. When people sell pork, come like a different scale dem use and weigh. A true, man. And this is quarter pound of pork, mi nuh know weh dat half pound of pork. That's a belly full. That's that nice. Yes, I really enjoyed. It nice, man. I know my own. Really enjoyed it. The rice and peas and jerk pork nice. Mi feel seh it nicer than if mi get the jerk chicken. I don't know why yuh talk about chicken mouth. So I buy salmon. But tell the girl somebody want something there. Dessert. I want it good. Yuh still want it? Nah. Good. Not carry it for me. So she was gonna tell me what they have. She not tell me. All right, guys. We finish with Plantation Smokehouse now. How yuh give the food? Salmon. 9 out of 10. Almost perfect. Almost perfect. Mi like the Excellent food, excellent place. Try it out, guys. Plantation Smokehouse. Next to, where was the name again? Richmond. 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 Yep. Get your view, guys. What yuh put over there, so? Can't ask I. Can't ask I, you know. Yep. Food nice, man. Yep. But you know, the salmon, the salmon nice. Salmon is nicer, yeah. Yeah. Salmon nicer to mi. I feel like mi enjoy the salmon more.